Тӗнчипе паллӑ Раҫҫей гобоисчӗ Анатолий Любимов ҫак кунсенче 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кунтах пуҫласа музыка инструменчӗ алла тытнӑ. Анатолий Любимов вун-вун тӗнче фестивалӗпе конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи. Чылай ҫул СССР патшалӑх академи симфони оркестрӗн солисчӗ пулнӑ. Анатолий Любимовӑн юбилейне чи малтанах Гнесинӑсен ячӗллӗ музыка академийӗнче уявларӗҫ. Вӑл хӑй кунта пӗлӳ илнӗ. Унтан 40 ҫул ытла музыкантсене хатӗрлет. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ Раҫҫейри гобоистсен ылтӑн фондне кӗнӗ. Музыкӑна юратасси вара Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче Шӑхлич сассинчен пуҫланнӑ. Анатолийӗн ашшӗ колхоз председателӗ пулнӑ, амӑшӗ те ӗмӗрӗпех ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ. Ачисене яланах вӗрентме хистенӗ вӗсем. Атте купӑс илсе килчӗ Улатӑртан. Улатӑртан это Алатырь. Вӑл каларӗ Толя сам валли ку. А мӗнле пӗлмеп. Выля, выля, выля. Унтан амӑшӗн аппӑшӗ музыка училищине пӗтерсе Улатӑра музыка шкулне таврӑннӑскер 14 ҫулти каччӑна Шупашкара ертсе кайнӑ. Анатолий Любимов ҫӗршыври чи пысӑк оркестрсен солисчӗ пулнӑ. Радиоконцертсем валли нумай ӗҫленӗ. Мускавра, Японире пластинкӑсем кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне 40 ҫӗршыври концерт залӗнче итленӗ ӑна. Анатолий Любимова юбилей ячӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Унӑн ҫырӑвне Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представитель Леонид Волков вуласа пачӗ. Анатолий Любимов тӑван кӗтесрен тахҫанах тухса кайнӑ пулин те яланах чӑваш юрри-кӗввине килӗштернине палӑртать. Андрей Эшпай ӑна халалласа Гобой валли концерт ҫырнине пӗлтерсен Анатолий Любимов унта чӑваш кӗввине кӗртме ыйтнӑ. Каярахпа вӑл Ленин премине тивӗҫнӗ, Европа ҫӗршывӗсенче янӑранӑ.